Цӕгат Ирыстоны сгуыхт дохтыр, спортсмен, композитор ӕмӕ поэт Тедеты Шалико бӕрӕг кӕны йӕ 80 азы юбилей. Уый фӕдыл ын арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты йе мбӕлттӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ йын йӕ аивадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыцы адӕм. Скъоладзаутӕ бакастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ, акодтой йын йӕ фыст зарджытӕ. Йӕ музыкалон уацмыстӕ баст сты ахсджиаг темӕтимӕ – фыдыбӕстӕ, ныййарджытӕ, сывӕллӕттӕ. Литературон изӕры рӕстӕг композитор дзуапп лӕвӕрдта уазджыты фӕрстытӕн. Уый ма арфӕ ракодта ӕппӕт уазджытӕн дӕр. Мах радиойы Цӕгат Ирыстоны фидиуӕны цӕсты гагуыйау хъахъхъӕнӕм йӕ зарджытӕ. Абон райсомӕй сихормӕ хъуыстысты уыдон, фӕлмӕн кӕнынц зӕрдӕ. Мӕнӕ кӕрдӕгдзон къӕвдатӕн арвы ртах куыд фӕхъӕуы, уыдон дӕр уды хъӕуынц. Афтӕ, ӕмӕ ӕгайтма ацы бӕрӕгбон цинӕн, фарнӕн мӕнӕ скодтой. Шаликъойы бирӕ поэттимӕ ӕмгуыст кӕны ӕмӕ Ирыстоны радиомӕхъусджытӕ, телеуынадмӕ кӕсджытӕ иууылдӕр хорз зонынц Шаликъойы музыкӕйыл фыст зарджытӕ ӕмӕ сагъӕс чи нӕ зоны, Хадыхъаты Аллӕ йӕ зары.